Banana nije korisna samo za ljude. Njena kora ima izuzetnu vrednost u baštovanstvu. Nešto slično kao ljuska jaja ili talog kafe. Kora od banane je bogata nutritijentima koji podstiču zdrav rast biljaka, povećavaju otpornost na bolesti i poboljšavaju kvalitet zemljišta. Na kraju dobijamo veći prinos i kvalitetnije plodove. Primjena je jednostavna i može znatno doprinijeti zdravlju baštanskih kultura, posebno u organskoj proizvodnji. Evo kako se koristi kora od banane u bašti i za koje biljke. Kao prvo, može da se zakopava direktno u zemljište pored uzgajane biljke. Iskopajte rupu dubine oko 10 cm ispod površine, a blizu korena biljke. Iseckajte koru od banane. Koristi se posebno kod paradajza, paprike, krastavca, tikvica, ruža i voćaka. Zatrpajte rupu i kora banane se polako razlaže i oslobađa hranjive materije koje biljke kasnije usvajaju. Razgradnja nije trenutna, nego je potrebno da prođe određeno vreme. Neki samo stavljaju koru banana oko biljaka kao malč, ali verujem da je bolje zakopati koru, da ne bi privukli insekte i glodare. Drugi način je priprema vode od kore banane, od koje dobijamo tečno đubrivo. Iseckajte koru od banane u posudu, a zatim prelijte vodom. Na jednu koru banane ide 1 litar vode, pa vi pravite koliko vam je potrebno. Posle nekoliko dana procedite i zalivajte biljke tečnim đubrivom od kore banana. Može se primjenjivati jednom nedeljno. Koristim koru od organskih banana kada zalivam povrće i voće, a za cveće može bilo koja kora banana. Treći način primjene je upotreba kore banana za kompost. Kora od banana je odlična za kompostnu gomilu. Brzo se razlaže i obogaćuje kompost mineralima i šećerima, koji hrane korisne mikroorganizme. Dobijamo kvalitetan kompost. Četvrti način primjene je upotreba kore od banane u prahu. Kore se suše u rerni ili na suncu. Melju se zatim u prah i posipaju oko biljaka kao suvo đubrivo. Idealno je za sobne biljke i baštanske gredice. Kora od banane može da se primjenjuje kao prihrana za razno voće, povrće i cveće, ali posebno je korisna za sljedeće biljke. Za paradajz jer poboljšava cvetanje i formiranje plodova. Zadovoljan sam sa prinosom i kvalitetom plodova paradajza. Za krastavce i tikvice daje se kora od banane jer jača koren i smanjuje stres od suše. Iako krastavci imaju plitak koren, ove godine su odlično podneli sušu i beremo krupne krastavce. Zalivanje tečnim đubrivom od kore banane im očigledno godi. Također, tikvice su u odličnom stanju i beremo plodove.
Kora od banane se koristi i za voćke, a posebno za šljivu, jabuku i breskvu. Šljive su kod mene rodile ove godine bolje nego ikad pre. Ne znam koliko je zaslužna za to kora banane, ali sigurno je dala neki doprinos. Za ruže se koristi kora od banane jer podstiče obilno cvetanje. Iz istog razloga koristim tečno đubrivo od kore banana i za muškatle. Zašto je kora od banane toliko korisna za biljke? Pa jednostavno obogaćuje zemlju korisnim hranjivim materijama. Kalijum je ključan za razvoj plodova, jačanje stabljike i otpornost na bolesti. Fosfor podstiče razvoj korena i cvetanje. Kalcijum poboljšava strukturu ćelija biljke. Magnezijum, gvožđe i mangan su neophodni mikronutrijenti za metabolizam biljaka. Prirodni šećeri i enzimi podstiču mikrobiološku aktivnost u zemljištu. Uvek iseckajte koru na manje komade da bi se brže razgradila. Idealno je da se u bašti koristi neprskana, organska banana. Organski otpad poput kora od banana, ljuski jaja, taloga kafe i krompirovih kora bogat je hranjivim sastojcima koje se razgradnjom pretvaraju u humusom bogatu zemlju. Kora od banane je jednostavno, besplatno i efikasno sredstvo koje možete koristiti za prirodno đubrenje biljaka u svojoj bašti. Njena primjena ne samo da hrani biljke, već poboljšava kvalitet zemljišta, podstiče cvetanje i plodonošenje i doprinosi zdravom ekosistemu u bašti. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.